Aji March 28 te Tuesday CKS Hall pra ENPO aro ENLU khan bishi dangor meeting ekta loi ase. Kuntu pra region te dangor impact ahibole akha ase. Eastern Nagaland laga public khan ekla nohoi kena alag manu khan sob etu meeting te ki hoi ase etu sai ase aro ki faisla lobo etu rukhi ase. Janai dibo, ENPO area te etia ahi thaka Lok Sabha election te part nalobole faisla loi kena ase. Aro Frontier Nagaland Territory tai khan ke Home Minister Amit Shah pra promise kuri kena rakhia opor bi kotha jai thaka bhabna ase. Meeting jai thakia homoi te public khan rukhi ase. Ahibi janibo opinions khan Dipsagia logote. March aro 28 March tu Tuensang laga public aro Eastern Nagaland la public karne ekta historical day hobo koi kene sob manu hope kori ase. Aro etia Hornbill TV present ase Tuensang CKS Hall kuntu hall te etia ENPO aro various organization logote higher officials khan yate presence ase aro ENLU laga 20 legislator aji ahi kene ponchise aro aji laga ekta crucial meeting jai ase. Moi camera person ke right side te dekhabole kobo kuntu CKS Hall, CKS Hall laga bahar te moikhan ase, kele media bhitor te allow nai aro etia crucial ekta meeting jai ase aro etu meeting te aji Eastern Nagaland public laga luck tu depend kori kene ase. Upcoming MP election hobo ne nohobo, public tate participate koribo ne nokoribo, tate ENLU laga ki contribution thakibo, aji public laga ki opinion takhan loi kena etu ki result ahibo, etu further janibo hole kobo jaise kole everywhere ase aro apni khan dikhi thaka nisina gari khan ahi kene thaka tu etu tu MLA minister kun ase, legislator khan laga ase, etu khan ase. To concern public bhi aji etu shutdown dia tu age pra notification ula tu bishi bhag dukan khan bon ase aro public khan bhi rasta te neberai kene thaki ase. Ekta result ulua time te jeneka manu HSLC exam hobi, HS exam hobi, exam te result ulua agete jeneka ekta curiosity thake, ekta mon laga ekta bhabana thake, ki hobo, ki nohobo, etu laga situation ase. To moikhan logote concern citizen Eastern Nagaland laga bishi bhag social media influencer khan bi ase. Takhan logote moi ekbar mon laga kotha share koribole try koribo. Mister Tinglem Koinak, apuni bi ekta social influencer ase, Eastern Nagaland ko apni belong kore. Ekjon Eastern Nagaland la public hisab te, ekta concern citizen hisab te, apuni laga aji laga pura meeting aru ENPO issue, Frontier Nagaland Territory, etu laga opor te apuni laga concept ki ase aru apuni laga public opinion, as a public apuni etu ki keneka kotha jar kobole bisaribo? First of all, thank you so much. Etia Hornbill TV khan live te enia pungjai dia karne thanks ya janai di ase. Like, as a public, on behalf of public te moi la view hi share kuribo. Etu karne to bishi leader ekta, NGOs leader ekta ase koile to eneka thik nai, eneka thik ase, moi etu kobole paribole thaka. Hoile mohan history tahan koa hi mohan leader khan pra koi kena huni ase ki first te ENPO demand thakise, etu full kuribole para nai. Etu bishi te Union Territory karne fight kurise, hoile bi etu not possible kurise. FNT tu mohan la Home Minister tai pra assure kuri kena mohan te dibo koa laga ekta ase koina huni ase. So ete FNT ekta aha tu mohan bishi ahishi koile tu positive mohan karne ekta stepping ekta hobo niki koina dukh pa jaga uthai dibo karne bishi suffer kurina thaka. Eastern te backward mata tu mane dukh pa karne napongja karne dusra ke compare kuri kena etu ke mata ase. So hoile bi etu kuribo lage, etu kuribo lage koile decision dibole tu ekta moi ke takat ekta nai. At the same time moi ke iman tak mane wisdom or power or moi ki kobo, leader, NGO leader koina aha bi nohoi. Hoile bi mohan wish kuri ase ki best decision ekta lobo. Aji pura jaga te black flag to mohan dikhibole pari ase. Etu tu mohan la leaders khan, ENLU khan bi mohan laga representative khan to mohan pra uthai dia ase. Aru leaders, NGOs, stakeholders khan kiman ase, tai khan bi mohan pra hi mane leader hobole dia khan ase. Tai khan best decision tu public karne tu tai khan hi lobole ase. Aru tai khan ki decision lobo etu tu best hobole mohan. Aru etia age te koa nisna sob jaga te black flag khan lagai kena ase. Aru ekta youngsters khan la side pra, as a young boy, moi kobole mon thaka tu, mohan la folklore te ekta pai, zua nu sa kun sa kun, zua sa sa lan sa lan, enika mohan la bosti kotha pra enika pai. That means etu ki ase koile tu, bamboo tu, dangor wala bamboo tu, niche niche enika down down jai koi. To zua sa koa tu chutu, etu bamboo mohan bangs tenga karne khai nohoi sabji karne. Etu tu Bans tenga karne thaka toh aro uthi uthi kena dangor wala, dangor wala enia uthi jai koi. To etia kiman senior khan pra moikhan lead kurina ase, tahan la time ekta ase, best decision lobole tahan ke power ekta ase, tahan pra decision best lobo na bia wala lobo, etu tahan la opor te. Hoile bi youngsters khan bishi manu etia intellectual khan dangor hua toh dikhi ase, tahan pra dikhi ase ki, oh, etu wala toh bhal karne loise na. Kobole napari ki, naparile bi, mane bishi manu toh bhabna kuri ase bula, etu toh thik lua nai, etu toh thik ase. Moikhan media ke alag alag te comment te dikhi na bi moikhan knowledge bishi pabole pari ase koina. Moi la side pra best wish kura, etia meeting loi ase, mon tuk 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 ase. Mane etu bia decision ekta loise koile toh jamla bi ula ula. Bhal decision ekta loise koile toh Eastern te blessing aha din ekta hobo niki? Historical moment. Oh, etu din te etu khan log pai kena decision loa bishi te Eastern tu enika stepping hoi ja ase toh. Etu decision loa nai koile toh ki hobole thaka hoi na? Enika la jaga bi pongji wala koina toh etia toh assurance toh dibole nai. Hoile mon pra best wish kuri ase. Aro moi age te koa nisna kobo naparibo ki etu loise koile toh bia hobo, etu loise koile toh bhal hobo, enika decision toh moi dibo napare. Hoile bi moi la mon la side pra moi la bhabna toh best wish kura aro etu decision toh bhal wala hobi koina prarthana kurina rukhi ase koina apni khan live te pongjai dia naam te etu koi di ase. Galti thakise koile apni bonabi. Aro etu ase ekjon social influencer, Eastern Nagaland pora represent kora, tai bi besibhag concern citizen hisab te tai la mon la kotha share korise. Aro aji laga topic upor te, aji laga ENLU laga kuntu yate meeting jai ase, moikhan bi ekta kotha dikhi ase, public laga voice tu assembly te loi jabole laga legislator e thake. Aru aji legislator laga performance upor te sob manu focus ase ki public logote kotha koi kena etu fruitful decision hobo ne nohobo, upcoming MP election to takhan participate koribo ne nokoribo. Democratic country ase aru democratic country ekta te without election to eku moikhan system tu napare. Jetia tak elected member nathakibo, assembly aru government te jai kena kotha kobole bi ekta rasta nohua nisna kotha ase. To aji laga topic upor te bishi ekta focus thaka tu not only Eastern Nagaland, yate kunuba senior khan pra koa nisna Naga manu ke divide koribole Eastern Nagaland statehood manga nohoi. Dusra jaga khan keneka development hoise, social development hoise, educational development hoise, technical development hoise, economically development hoise. Kobole laga request ase ki itu decision fruitful hobo lage. FNT tu Govt of India la Home Minister pora jeneka Bidhan Sabha election te ahi kena Mon laga ground te koisile itu FNT offer kora tu full paper works te 75 days bhitor te koi dibo koa tu nohua karne ekta public emergency meeting hoi thakise. ENPO logote various organization yate ase. Phom People's Council hobi, Eastern Nagaland thaka besibhag organization aji yate higher officials khan ase. To public laga focus ase ki aji laga decision to public nimite bhal hobo aru koa nisina ekjon speaker pora koa nisina itu historical day ekta hobo pare. Itu laga hope te aji sob tiki ase aru moikhan bi try koribo, besibhag minister MLA tu bhitor te ase, media tu tate allow nai, but ula pisate aji laga matter upor te moikhan interview lobole takhan try koribo. Aru etia tak crucial meeting jai ase, 12 baji adha hoise, kiman der tak itu meeting jabo, fruitful result ahibo ne nahibo, itu la pichete election loile bi noloile bi public laga situation ki hobo, Eastern Nagaland la situation ki hobo, election la upor te Govt of India pora ki notification dise, itu public manibo ne namanibo, besibhag kotha ase. Aru ekta nationalized issue ase, ENPO aru Frontier Nagaland kuntu Eastern Nagaland laga ekta dangor issue, burning topic moikhan kobo pare. Aru 28 March, aji laga date tu Eastern Nagaland laga public karne ekta historical day hobo koi kene already sob media te telecast hoise. Aru etia visuals moi dekhabo, live visuals, kuntu Hornbill TV la screen te apuni khan dikhi ase, 20 legislator ENPO logote CKS hall te meeting thakibo koa tu 28 March 10 baji laga time thakise. Thik etia la visuals te apuni khan dikhi ase, besibhag ENLU laga members with escort etia etu CKS hall te ponchibole ase. Aru aji laga meeting ekta dangor crucial meeting hobole ase. Aru aji laga date te aji ki meeting hobo etu further moikhan janibo, resolution aji laga decision janibo. Moikhan etia television screen te Minister CL John aru eneka advisors khan, 20 legislator laga footage apni khan ke dekhai ase. Aru etia tu maybe eko kobole laga thik time nohoi, hole bi Aji laga meeting opor te etia Eastern Nagaland la public laga future depend ase. Ki hobo resolution, ki ahibo decision, etia etu Hornbill TV la screen te dikhi thaka nisina apni khan 20 legislator to ahi kene nijor jaga pahunchise. Sob manu la curiosity ase aji laga meeting opor te. Etia ki decision ahibo Eastern Nagaland public laga ENPO Frontier Nagaland Territory etu laga ki ki status ahibo further janibo. Already all the legislator reach the spot. Aro aji laga meeting opor te public laga opinion ki hobo, public khan laga demand ki ase, etu hobo ne nohobo, election hobo ne nohobo, etu bishi bhag kotha depend kori kena ase. To Hornbill TV la screen te apni khan dikhi thaka to etia ekta visuals kuntu CKS hall bhitor te crucial meeting hobole ase, ENPO logote legislator khan. Sob jaga para NGOs khan bi, civil society khan bi ahi kena ase. Bishi bhag manu laga curiosity aji meeting la opor te ase. To keep watching Hornbill TV, latest update khan moikhan Tuensang para loi kena ahibo.